Más aburrido el Bro, juego. este partido es más aburrido que ver a Chale vestido de mujer, hermano. ¿Puedes entretenerlos poniendo cómo ronca Flox? Ah, sí. Sí, por favor, necesitamos. Este partido está que me da mucho sueño. Mira, les voy a poner un audio de cómo ronca Flox. Por favor, necesitamos un poco de entretenimiento sano. Tengo... Ahí se cayó Flox. Y escucha cómo va a respirar. Está en silencio. Y de la nada va a ser leve. ¡Oh! ¡Uy, se está muriendo! ¡A la mierda! ¡Uy, se está muriendo! ¡Uy, se muere, huevón! ¡Uy! ¡Uy! Luego silencio total. A ver. No respira. ¡Hola! Escucha. ¡Uy! Es como un motor que quiere encender. Y luego el otro gritito. ¡Ay, qué fue, huevón! ¡Oh! ¡Oh! Aquí es donde se escucha. Hoy lo voy a grabar mejor, güey. Pero Por favor, necesitamos una versión extendida de lo que acabamos de escuchar. Es una cosa increíble. Hay momentos, tú me dijiste que hay un momento en donde hace... Sí, Ya. alcanzo Si a lo escuchar, tienes, güey. excelente. Es ese momento, pero puta, lo voy a grabar más después. Para la gente, güey. Ay, Dios mío. Es que Flox es lo mejor que vamos a hacer en la vida, hermano. No, muy cagado, güey. Ojalá que... Oye, ¿tú crees que si adelgaza ya no ronque así? Sí. Ya no va a ser... Yo creo que cuando Flox adelgaza ya no va a ser mi amigo. Pues es que si de verdad el tema está en la nariz, como dice Flox. Sí. Yo creo que adelgaza y lo bloqueo. La oportunidad, y ojo porque vamos a ver que no les llueva sobre mojado. Claro. Ya se cometieron una infracción uno contra uno con porteros. Bar check, a ver. No sabe resultado. Pues esto a mí solamente porque es gordo. ¿Sí o no? No malinterpreten lo que dije. O sea, nos No, preocupa. simplemente siento que no vamos a tener la misma sinergia porque ya va a ser otra persona. Tú cuando eras más gordo eras otra persona, probablemente. ¿No o no? O sea, sí, no. ¿Ah? Pesaba más. Tenías un huevo antes, un huevo más. Cuando tenías un huevo más eras distinto. Sí, quizá. Sí. Quizá. Pues me creía más. confirmamos lo que Te creía más. Es verdad, claro. Ahora ya no puede, o sea, ya no tiene derecho. O sea, cuando habla conmigo ya no tiene derecho de alzarme la voz. Ahora Porque yo tiene un huevo nomás. me estaciono en discapacitados y nadie me dice nada. Y si me dicen, yo tengo un huevo. Es correcto.